thaba kigano ai lejiti hayo nai wado ai yabu song no mado tanaba yabu wa ojini era da yabung masada ho tangai phadana aina hajari base amukta yabi nang ai yama kana aidi hondora pa marudu da migi kolda pambi oina hokre ai ngasi mak nangi natung induna chatkani nang ai bu soidana pugadra ai nang soidana pugani dubu ai bu puna bagari dikadai ai bai yawi sida puna chakrase aidi mini ugada bagari di ai tongning de sumbi nangi nirupta tomoy se maro lagle mit sumbi nang inda wakhanta na mobile na ma me laga as ngambung jima ai somaga album ta kumge se somaga album kumbugi free di da soma Kedore hayo kedoregi siagi apamba to hayo amta hayo se hayo si lupa chakma khakpiro ha lupa chamri de hinati piba ngamoy ai model ni kaino as ai mong sila nang khang drama le Facebook te wow kangudura nangso ha masana sen photoga photo khara kapaga contract phangdana masak ithi thi gai modi ni kasma thesa kangudura nangsa ha soidre nak ge de khang oh no hausi ki post to ge khaktana tawgada ba se makadale jage ninjo base